нашего просимо. Ой, спаси наш праведни раби твои, и се госели во твоје трет, же је списано, презирая, яко пар прегрешенја је поводење водјаја, и сјаже во вједјеније, или во вједјеније, челом је колјуче. Славцу и сино, и сјатому духу, и је и присно, и во вјеки вјековани, Алексей, мир, сотвори мне чудо.
Hristos, istuti Bog naš, molitva je prečestija svoje matere, sveti slavnih i sehvalnih apostol, prepodobnih i bogonosnih otec naših, od dušu nas prestavši se, rabu svojih ovde spomenuti, ne se sveti, ne se zlačnje, pokoji i učini nedre Avramu pokoji, i priče spomenuti jako vladi čovjeko ljube. Carstvo, Bog dušni prosti, Bog dušni prosti, Bog dušni prosti. Amen. Idemo dole u kostolicu da ja ću otići dole. Poblaženi u steni vječan, pokoj podažim, Gospodi se otvorim vječnju, dosto blaženu i upamja. Vječnaja pamija, pokoj i Bog duši prosti, Bog duši prosti, Bog duši prosti. Idemo i tamo. Koji podaš, Gospodi, rabu svemu miliću i se otvorimo vječnoju i dosta blaženoj od vam ja. Vječna ja pamija, vječna ja pamija, vječna komandovo, Juriš, u ime Božije za krst, časnost, slobodu, zlata. Thank you.
Thank you.